Raxmet. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Búgingi quwanıshlı keshemizge, ullı toyımızǵa jıynalǵan bárshe áziz miymanlar. Búgin biziń elimizge belgili shańaraqlardıń biri Jastúben aǵamız, Tayır aǵamızdıń shańaraǵında ullı quwanısh, ullı toy. Ullardı úylendirip, el-xalıqtı jıynap, minekey, gúmbirletip toy baslap atır. Baslap atqan toyları ózlerine qutlı múbárek bolsın deymiz, ázizlerimiz. Búgingi toyımızǵa xosh kelipsizler dep qalamız. Endi, húrmetli miymanlar, az-maz waqtımızdı bólip, ornımızdan turıp, júzlerimizdi berman burıp, búgingi qosılıp atqan eki jas, Jeńis hám de Veneranı sazlı sáwbetler menen qol shapalaqlar astında toyxanamızda kútip alayıq, marhamat, ázizler. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxtı toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxtı toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken. Raxmet, ázizlerimiz, salamat bolsınlar, orınlarımızǵa bir jayǵasıp otırıp alayıq. Búgingi qosılıp atqan eki jasqa bir qol shapalaq urayıq, ázizler. Usınday quwanıshlı keshemizdi, ullı toyımızdı jaqsı tilekler menen baslap beriw ushın ortamızǵa jas úlkenlerimizdi toy iyelerin tilek náwbetine mirát etip qalamız. Ázizlerimiz, sonda Tayır aǵamız benen Gúlayım apamızdı óziniń jas úlkenleri menen birgelikte ortamızǵa tilek náwbetine mirát etip qalamız. Búgingi keshemizdiń, búgingi toyımızdıń ullı miymanları, quda-qudaǵaylarımız Bayram aǵamız benen Shahida apamızdı da óz ornında ózleriniń jas úlkenleri menen birgelikte tilek náwbetlerine mirát etip qalamız. Jáne de jaslarımızdıń murındıq ata-enesi Qural aǵamız, Orazgúl apamızdı ortaǵa tilek náwbetine mirát etip qalamız. Atı atalǵan miymanlar, marhamat, tilek náwbetlerine kelsek. Salamat bolsın. Jáne bir márte assalawma áleykum, húrmetli jas úlkenler, aǵalarımız, apalarımız, húrmetli ata-analar, xosh kelipsizler. Búgingi jaslar toyı usınday eki úlken áwladtı aǵayin qılıp, quda tamır qılıp qatnastırıp atqan sebepshi usı eki jas. Búgin usı eki jastıń baxıt toyı, usı baxıt toydı jaqsı tilekler menen baslap berse dep sizlerdey ullı insanlarımızdı ortamızǵa tilek náwbetlerine mirát etip otırmız, ázizlerimiz, marhamat. Búgingi keshemizdi jaqsı tilekler menen baslap berse, ózimizdiń jas úlkenimiz, aqsaqalımız, toyımızdıń iyesi Tayır aǵa, ózińiz bir jaqsı tilek penen baslap beriń, marhamat. Oralbay aǵa, Tayır aǵamızdıń jas úlkenleri. Al, mine, húrmetli jámiyet aǵzaları, hámme jıynalıp kelgen, biziń balamızdıń toyına kelip, hámmemizge raxmet. Ul-qızlarımızdıń, balalarımızdıń, qızımızdıń, balamızdıń toyları múbárek bolsın. Aman-sawlıq. Bayramǵa da raxmet. Qádirli raxmet. Eki jas baxıtlı bolsın. Raxmet, salamat bolsın. Bir qol shapalaq bolsın, ázizlerimiz. Aǵamızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne de tilek náwbeti búgingi toyımızdıń ullı miymanı quda aǵamız Bayram aǵamızdan bir jaqsı tileklerdi esitsek. Venera qızım, baxıtlı bolǵaysıń, Quday. Mıń márte shúkir. Janıń máńgi bolsa, usı qızım menen baxıtlı bolasań. Neshe kúnler kúsegen dármanıma jetkenseń, Qudayım. Kúsegenmen usı dárini kúnde. Jaqsı bolasań, baxıtlı jasaǵaysań. Men eń bir jaqsı kúnlerim, árman kewlimdi aytaman. Azıraq kúsh-quwat bolǵayman, men ákeń Bayram. Jaqsı jasap ótkeyseń. Oń bolsın qutlı toyıń. Shın baxıtlı bolǵaysań. Qudayım baxıtlı toyıń oń bolsın. Raxmet, salamat bolsa, Bayram aǵamızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne de tilek náwbeti jaslarımızdıń úshinshi atası, bul, álbette, murındıq atası Qural aǵamızdan bir jaqsı tilekleri bolsa, marhamat. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen miymanlar. Mine, bizlerdiń balamızdı biziń jerge alıp kelgeni ushın raxmet. Balamız benen qızımızǵa jaqsı, baxıtlı ómir, uzaq ómir, shańaraǵı bekkem bolsın. Hámmemizdiń shańaraǵı usınday jaqsı kúnler, toylarǵa jetkize bersin. Aman bolıń. Raxmet, atajan, salamat bolsınlar, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Jáne de tilek náwbetleri jas úlken anajanlarımızdan esitsek, marhamat. Raxmet, húrmetli miymanlar, uzaq-jaqınnan kelgen jaslarımız, usı jaslardıń dosları. Mine, búgin qızım Venera menen kúyew balam Jeńistiń jaslar toyına kelip otırǵan ekensizler. Usı eki jas baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónip óskey, baxıtlı turmıs keshirsin Qudayım. Túbi bir, shaqası mıń bolǵay, ata-anaǵa hadal xızmet etkey Qudayım. Tilegimiz sol, aylanayınlar, aman bolǵaysızlar. Kelgenli berli shańaraq bolǵaysızlar. Sol xızmetler buyırsın eki jaqqa. Raxmet, anajan. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Jáne de tilek náwbeti búgingi toyımızdıń sebepshileri bolǵan eki jastı dúnyaǵa keltirgen ádiwli anajanlarımız, toylar oń bolsın. Ul-qızlarıńızǵa degen ózlerińizdiń bir júrektegi jaqsı tileklerińizdi ózlerińiz bildirip ótseńiz, marhamat. Húrmetli miymanlar, apa-qudashalar, apalar, búgingi meniń usı eki ulımnıń, qızımnıń eń bir quwanıshlı, niyetlerine jete bergey Qudayım. Baxıtlı bolsın, ózinen ónip óssin, kóbinese úlken bir shańaraq bolıp, eki jaqqa xızmet ete bergey. Aman bolsın, baxtımızǵa baxıtlı bolsın. Raxmet, Gúlayım apa, anajan, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne de tilek náwbeti, minekey, Veneranıń anajanları bolǵan Shahida apamızdan bir jaqsı tileklerdi esitsek, marhamat. Mine, eki jasımızdıń baxtı, Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen óssin. Qudayım toylardan toylarǵa jetkizip bersin. Nesip etsin, Qudayım. Toy bola bersin. Raxmet, anajan, salamat bolsınlar. Jáne de tilek náwbeti jaslarımızdıń úshinshi anası, bul, álbette, murındıq anası, murındıq anasınan bir jaqsı tileklerdi esitsek. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Minekey, búgin bizlerdiń perzentlerimizdiń baxtına kelgen ekensiz. Baxıt tileymen, ómir-jasları uzaq bolsın, densawlıqları bekkem bolsın. Usı hámme waqıtta qaynaǵa turmısqa kelsek, jaqsı kúnge toy-tamashaǵa kelgenimiz toylar qutlı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Raxmet, salamat bolsın. Jas úlkenlerimiz ózleriniń bir jaqsı tileklerin bildirip ótti, álbette. Óz ornında Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz, perishte qulaqlarına shalınǵan bolsın deymiz. Ázizlerimiz, endi jaslarımızdı búgingi toyı menen qutlıqlap, álbette, mańlaylarınan súyip qoyamız. Onıń ushın biz aldımızǵa jaslarımızdı, búgingi toyımızdıń sebepshileri bolǵan kelin-kúyewlerimizdi mirát etip qalamız. Kelin-kúyewler, marhamat, ata-analar tárepke kelemiz. Gúlayım apa, kelin betindegi aq shilterlerdi ashıp. Ómirdi quraǵanı ushın. Salamat bolsınlar, anajan. Raxmet. Marhamat, ul-qızlarımızdı búgingi toyı menen qutlıqlaymız. Jas úlkenlerimiz, anajanlarımız. Minnetdarman sizge, anajan. Raxmet, raxmet, raxmet. Xızmette júrgen jigitlerimiz, oficiant jigitlerimiz, stol ústinde turǵan tort taǵamlarınan bir-eki bólek kesip alıp kelsek. Raxmet, raxmet, raxmet. Ákem, sizge raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Anam, sizge raxmet. Jas úlkenlerimiz, ul-qızlarımızdı qutlıqlap bolsaq, orınlarımızǵa kelip turıp alayıq. Keliń, anajanlarımız biziń. Kelemiz. Salamat bolsınlar. Orınlarımızǵa turıp alayıq. Barlıq jas úlkenlerimiz, ata-analarımız ul-qızlarımızdı búgingi toyı menen qutlıqladıq pa? Mańlaylarınan súyip, álbette. Endi aytadı ǵoy, búgingi kún erteńgi tariyx deydi. Búgingi kúnnen bir estelik foto qalsın. Ul-qızlarımızdı ortamızǵa alıp, bir estelik súwretlerge tússek, e? Kelemiz, marhamat, keliń, ata-analarımızdıń ortasında turıp alamız. Bir estelik súwretlerge túsemiz. Marhamat, biziń, minekey, restoranımızdıń fotografleri, sizlerdiń xızmetińizde jáne de búgingi toyımızda xızmette bolıp atırǵan professional sudyalardıń biri, Everest Cinema studiyasınıń operator jigitleri hám de fotograf jigitleri sizlerdiń xızmetińizde, salamat bolsınlar. Usınday bir jaqsı tilekten keyin ul-qızlarıńızdıń bir jaqsı niyeti, búgingi toyımızdıń mazalı taǵamı bolǵan tort taǵamlardı birinshi ózlerimiz jemesten, ata-analarımızǵa óz qollarımız benen inam etsek dep atırmız, ázizlerimiz. Biziń Ibrayım atamız bılay degen eken: "Náreste ol adamnıń eń úlkeni, kim bolsań da, sen balasań keshegi. Anań bul turısıńda tuwmaǵan seni, ǵarrılar da bala bolǵan desedi", deydi. Sol aytqanday, keshe ǵana aldıńızda tay-tay basıp, shala-mashaqı sóylep júrgen kishkene ul-qızlarıńız búgin usınday kamalǵa jetip, ózleriniń bir quwanıshlı kúni, baxıt toyında búgingi toyımızdıń mazalı taǵamı bolǵan tort taǵamların óz qolları menen ata-analarına inam etpekshi. Marhamat, kelin-kúyewler, tort taǵamlarınan ata-analarımızǵa inam etemiz. Raxmet. Keldińiz, Veneraxan. Jas úlkenlerimiz, ata-analarımız, ul-qızlarımızdıń qollarınan mazalı taǵamlar jedik pa? Qanday jaqsı, ya, usınday bir quwanıshlı kúnde, ullı toyda ul-qızlarımızdıń qollarınan mazalı taǵamlardı jew. Hámiyshe barlıq ul-qızlarımızdıń qollarınan Alla taalanıń bergen ómirinde, bergen kúninde hámiyshe tek ǵana mazalı taǵamlardı jep júriw nesip ete bersin deymiz, ázizlerimiz, salamat bolsın. Endi búgingi toyımızdıń sebepshileri bolǵan eki jas qollarımızda turǵan tort taǵamlardı bir-birimizge inam etemiz. Ilayım, ómirińiz usı tort taǵamınday mazalı, mazmunlı bolsın deymiz. Jaslarımızǵa bir qol shapalaq bolsın, aǵayinler. Raxmet. Xızmette júrgen jigitlerimiz tort taǵamlardı alıp qoyamız. Jas úlkenlerimiz, aǵalarımızǵa ruxsat, biz ortamızda úsh anamızdı alıp qalayıq, e? Aǵalarımız, apalarımızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Ruxsat etemiz, Tayır aǵa, Bayram aǵa, Qural aǵa, orınlarǵa jayǵasıp otıra bereyik, anajan. orınlarımızda otıramız. Tek ǵana úsh anamızdı usı manda alıp qalayıq. Salamat bolsınlar, kelinler. Anajanlar, jáne bir márte búgingi toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Minekey, dúnyaǵa perzentti keltirdińiz. Tún uyqıńızdı tórt bólip, usı ul-qızlarıńızdı aǵalarımız benen birgelikte, álbette, kamalǵa keltirdińiz. Búgingi usınday quwanıshlı kúnde ul-qızlarıńız sizlerge arnap bir toy sawǵasın inam etpekshi, anajanlarımız. Sizlerdi usı kúnge shekemgi jetkizgen miynetińizge az-maz bir sawǵa. Sizlerdiń endi islegen miynetlerińizdiń aldında bul hesh nárse emes. Sizlerdiń miynetlerińizdi hesh nársege teńep te bolmaydı, biraq sonda da bul gúldástelerdi toy sawǵası retinde qabıl etkeysizler. Marhamat, kelinge, analarımızǵa sawǵa salımların inam etsek. Qılay alsam boldı appaq sútińdi, keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysam daǵı sanam, aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, anam. Shámen gúllerden bersem qolıńa, dúnya shadlıqların jaysam jolıńa, óziń gúwa bolsań tabıslarıma, basıma taj qılıp júreyin, anam. Bir estelik ushın súwretlep ótsek analarımızdı qasımızǵa alıp, gúldásteler menen birgelikte, marhamat. Keliń, keliń, kúyewler. Baylıǵım anam, anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirlim anam. Biz ushın juwırdıń, biz ushın kúydiń, ne baylıq tapsań. Raxmet. Keliń, kúyewler, orınlarımızǵa barıp turamız, anajanlarımızdı jáne bir estelikke súwretlerge alıp qoysaq, ya? Marhamat. Anajanlarımız, ketip qalmaymız. Marhamat, bir estelikke súwretlerge túsip qoyamız gúldástelerimiz benen birgelikte. Raxmet. Anajanlar, jáne bir márte qutlı múbárek bolsın deymiz. Qollarıńızdaǵı, álbette, shıraylı gúldásteler sizlerdiń shıraylarıńızdıń aldında hesh nárse emes. Biraq sonda da bul gúldásteler sizlerge toy sawǵaları. Qutlı múbárek bolsın, ul-qızlarıńız baxıtlı bolsın, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi arqayın toyımızdı toylay bersek boladı, orınlarımızǵa jayǵasıp otıra beremiz. Biziń, minekey, quda-qudaǵaylar tárepinen kelgen sawǵa-salımlardı birazdan soń tapsırıwǵa ruxsat etemiz. Kelin-kúyewlerdiń stollarına barıp, álbette, sawǵa-salımlar tapsırıp, estelik ushın súwretlerge túsemiz. Házirshe orınlarımızǵa jayǵasıp otırsaq, ázizlerimiz, biz ortamızǵa qolına qayshı uslaǵan kishkene qarındaslarımızdı, lenta kesetuǵın qarındaslarımızdı mirát etip qalamız. Jeńistiń jırı joldaslarınan bir jigit stol ústinde turǵan shampan vinosın ashıp, rómkilerge quyıp bersek, marhamat. Raxmet, ey, Zayıma apa. Rómkilerge quyamız, marhamat. Kelin-kúyewler, rómkilerimizdi qollarımızǵa alıp turamız. Biz kishkene qarındaslarımızdan jaqsı taqmaqların esitemiz. Marhamat, kimnen baslaymız? Qolıma qayshı alıp, ájam menen kishemniń baxıt toyı ashıldı. Aq gúlli ashıldı, kók gúlli shashıldı. Ájam menen kishemniń baxıt toyı ashıldı. Raxmet. Qol shabalaq bolsın, ázizlerimiz. Bar ma taǵı aytatınlar? Boldı ma? Marhamat, muzıkalar menen birgelikte lentalarımızdı kesip qaytamız, ázizlerimiz. Raxmet, ázizler, salamat bolsınlar. Jas úlkenlerimiz ózleriniń jaqsı tilekleri menen búgingi keshemizdi baslap berdi. Kishkene qarındaslarımız ájayıp taqmaqları menen lentalarımızdı kesip aldı. Toyımızdı ashıq dep járiyalasaq boladı. Tileklerin alıp bara beredi. Ataylap kelgen sawǵa-salamlar bolsa, antrakttıń waqtında kelin-kúyewlerimizge tapsırıp, estelik ushın súwretlerge tússek boladı. Biziń minekey quda-qudaǵaylar tárepinen kelgen bárshe miymanlar jaslarımızǵa atalǵan sawǵa-salamlardı tapsıra bersek boladı. Qońsı Ziynat aǵamızdıń atınan qosıqlar dawam etedi, marhamat. Jáne de bárshe jas úlkenlerimizdiń atınan as-awqatlarımızdı alıp bolǵan bolsaq, bárshe toy miymanlarımızdı oyın-zawıqlar, saz-sáwbetlerimizge bir zaman mirát etip qalamız. Marhamat. Assalawma áleykum, áziz doslar. Házir Toyxanamızda jas úlkenimiz Ziynat aǵamızdıń atınan, qalaberdi Tańatar aǵamızdıń shańaraǵı húrmetine. Qollarıńnan bir kesek ishkim keler, seniń menen súwretke de túskim keler. Toyımızǵa jáne de qosıqlarımızdı dawam etemiz. Jetisuw dárisi Tayır aǵamızdıń atınan qosıqlar dawam etedi, marhamat. Dárisi Tayır aǵamız, sorawlar boyınsha. Qudasha. Júrshi ornasha, qudasha, qudasha, ay qudasha. Jarasar ekewmiz, ómir tamasha. Qudasha, qudasha, ey qudasha. Sózim bar aytatın, júrshi ornasha. Qudasha, qudasha, ay qudasha. Jarasar ekewmiz, ómir tamasha. Men boydaqsız boydaq, júrek sınarsız. Baǵıma say keler, óziń shıǵarsız. Jarasıp biz tapsaq deseń eger de, boydaqtıń kóńilin múmkin uǵarsız. Qudasha, qudasha, ey qudasha. Sózim bar aytatın, júrshi ornasha. Qudasha, qudasha, ay qudasha. Jarasar ekewmiz, ómir tamasha. Tıńdashı, tıńdashı, júrek qaǵısın. Qudasha, sen meniń ásel máńgimseń. Anam da kútip júr sendey arıwdı. Sen meniń qudasha ańsarlıǵımsań. Qudasha, qudasha, ey qudasha. Sózim bar aytatın, júrshi ornasha. Qudasha, qudasha, ay qudasha. Jarasar ekewmiz, ómir tamasha. Toyxanamızda marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam etemiz. Dayısı Ayap aǵamızdıń húrmetine sorawlar boyınsha Shobıran qazaqsha ushamız. Dayısı Ayap aǵamızdıń atınan. Ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik. Ushamız. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńildi muń biylesip, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súylesip, kóńilimdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin. jaslar dayısı Ayap aǵamızdıń húrmetine atlaymiz. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráhátlanıp janımız. Shın doslarım qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp. Kóp alǵıs, jáne de qosıqlarımızdı Bayram qudanıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan, Marat aǵamızdıń atınan qosıqlar dawam etedi. Bayram qudanıń bárshe joralarınıń atınan, Marat aǵamızdıń atınan. Raxmet, salamat bolsın, ázizlerim. Solay menen ayaqlarıńız talmasın, endi orınlarımızǵa bir jayǵasıp otırıp alsaq, ortamızdı keńirek ázizler. Ortada júrgen bárshe miymanlarımız óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Ey, jigitler! Roma! Hákim, kel, ol sen bermen kel. Usı, awa, alıp shıq. Nawrız! Kelemiz. Boldı ma? Ya, bar ǵoy jáne, kel. Kim? Axmet. Axmet! Alisher! Ne qıldı? Barlıǵıńız shıǵıń da. Sıylı klass. Sıylı klass kelińshi. Kel, Axmet. Ne boldı? Полный klass keleyik, klassta. Jeńistiń. Segiz. Saw bol. Basqa, basqa, biziń hár kim jaqsı toylaydı da. Jigitler, ańsat shárt qılayıq ta. Sizlerdi kóp qıynamayıq, á? Awa. Eki-ekewden komanda bolıp turıp alayıq. Awa, eki-ekewden komanda bolıp. Sizler ekewińiz bir komanda. Sizler ekewińiz bir komanda, sizler ekewińiz bir komanda. Komandalas penen bılay qarama-qarsı turıp alamız. Kel. Bılay qarap jayılamız. Вот. Hákim, kel. Qarań, qarań. Ketip qalmasın. Jigitler, shártti túsindiremen. Ańsat shárt. Ortada muzıka boladı, muzıkaǵa az-maz oynaymız. Ey, muzıka toqtap qaladı, alfavitten bir hárip aytaman. Sol háripti uqsatamız birgelikte. Kelistik pa? Ańsat ǵoy ózi. Mısalı, bukva А desem, А háribi qanday boladı, bir kórsetip jibereyik. А háribi. Буква А. Вот, ey, áne. Usı А boladı, буква А. Túsindik ǵo? Qullası, usılay kete beredi. Tayar bolsaq, kettik, маэстро, музыка! Буква Н. Nan degende keledi. Латинский H ta. Awa. Men háriplerdi russkiy alfavitte aytaman. Mına kirillskiy alfavit degen boladı, kirillskiy. Solay aytamız. Буква Н. Nan degende keledi. Вот, нормально. Kettik, keyingi muzıka. Hákim, kesh. Стоп, буква Т, трактор degende keledi, Т. Трактор degende keledi, Т. Вот, áne. Т. Bir, eki, úsh. Biziń balanıń salǵan tisine uqsadı mınaw. Нормально, нормально. Hákim, saǵan gáp joq. До конца. Kettik, маэстро, музыка. Stop! Endi mınanı isleymiz. Kettik, qáne. Bir. Eki. Hop. Kettik, muzıka. Едет колесо. Stop, kettik, qáne. Bir. Eki. Kettik. Keyingi muzıka. Yo solo sé cantar. Stop, kettik, qáne. Romaza, saǵan qıyınlaw bolayın dep tur. Yaq, ketseń bolmaydı. Qoldan kelgenshe. Qoldan kelgenshe. Bir. Eki. Hey, ekewiń bir jaqqa. Aha. Hop, bir. Qáne. Hop, sen mına eki ayaǵın uslasań boladı ǵoy, нормально ǵoy. Ne qıldı mınaw? Bar ma? Bir. Eki. Hop, давай, bar. Ket, keyingi muzıka. Stop! Kettik, qáne. Bir. Eki. Ne qıldı? Hop, нормально. Kettik, keyingi muzıka. Stop! Kettik. Bir. Eki. Úsh. Tórt, boldı, stop. Hákimdi qıtıqlap atqan joqsań ǵoy. Boldı. Kettik, muzıka! Stop, kettik. Ey, наоборот, наоборот, наоборот. Наоборот. Bılay qara, ey, bılay qara, súwretke qara. Bir, eki, úsh. Boldı, stop. Kettik, keyingi muzıka. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on. Bir. Eki. Mına qollar qaytıp tur, soǵan qaraymız. Ne degen, ya? Jetpes dúnya degen. Kettik, keyingi muzıka. Stop! Kettik, qáne. Bir. Eki. Qolımızdan keledi. Úsh. Bir kelin sizde bar. Súwrette qanday? Bular ne islep atır? Так, mınanday qılayıq endi. Komandalardan kóp kele bermeyik, az-maz házil etip turıp, уже finalǵa shamalastırayıq sizler ekewińizge. Raxmet. Ya, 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 sizler до конца. Kettik, maestro! Astına tay ber, esine say, astına tay. Eń sońǵı muzıka, eń sońǵı foto. Kettik, qáne! Astına tay, Kettik, stop! Bir, eki, mına ekewi eshki, sizler ekewińiz oǵan boldı, ne bolsa da. Bir, eki, úsh, tórt, bes, ne boldı? Háreket eteyik, háreket. Boldı ma? Boldı, stop! Raxmet. Ne degen? Mına eki jigit ne bilip háreket etti ǵoy, ana eki jigit pas dedi. Boldı, уже. Usıǵan jetip keldik dedi. Mına jigit erkek etip tur-aw, buyaqqa obal bolıptı da. Ketip qalma. Podarkalarıńızdı alıp ketiń, áy, jigitler. Podarkalarıńızdı alıp ketińler, ey. Qáne. Bul saǵan. Bul saǵan. Пока. Búgingi oyınımızdıń jeńimpazlarına bir qol shappalaq! Eń sońǵı shártke shekem orınlap kelgen jigitlerimiz, biziń minekey Jeńisjannıń jora-joldasları Alisher men Nawrızǵa jáne bir qol shappalaq bolsın, aǵayinlerimiz. Oyınımızdıń jeńimpazları, raxmet. Ázizlerimiz, endi usımanda óz ornında biz kelin-kúyewlerimizdi ortamızǵa mirát etsek, óz ornında bular bir ózleriniń jaqsı tileklerin bildirse, onnan soń jáne de oyın-zawıqlarımızdı dawam ettirsek, ázizler. Bul kelin-kúyew tilek ayttı, toy tarqadı degen emes. Bular da ózleriniń bir qonaqlarımızdıń barında, barlıq miymanlarımızdıń barında ózleri bir minnetdarshılıǵın bildirip, júrektegi bir jaqsı tileklerin bildirse deymiz, ázizler. Kelemiz kelin-kúyew ortamızǵa. Raxmet. Minekey, jaslarımız, búgingi toyımızdıń sebepshisi Jeńis hám de Veneraxan, búgin siziń ómirińizdegi eń quwanıshlı kún, baxıt toy. Búgingi toyǵa kelgen barlıq miymanlarǵa, aǵayin-tuwısqan, dos-yaranlarǵa, ata-analarımızǵa ózlerimizdiń bir jaqsı tileklerimizdi bildirsek, marhamat. Dáwlen aǵa, hámme, degen, xalayıqqa raxmet. Hámmeńizge usınday quwanıshlı kúnler bola bersin. Sizler de baxıtlı kiyatqan ekensiz, hámmeńizge raxmet. Shapalaq qayda? Raxmet. Mına Jeńistiń tilegin esittińiz be, aǵayinler? Mına esitkenler bar ma Jeńistiń tilegin? Sonday bir toyda otırǵanday bolıp bir shapalaq urıp, kewillerimizdi kóterip otırayıq. Qáne, bir shapalaq bolsın, aǵayinler! Shapalaq urayıq. Raxmet. Endi jáne de tilek náwbeti búgingi keshemizdiń gózzal malikasına aylanǵan aqılı basqa oralǵan Veneraxannan bir jaqsı tilekler. Marhamat. Assalawma áleykum, miymanlar. Xosh kelipsizler. Ómirimizge baxıt toyımızǵa kelip otırǵan ekensiz. Áwmin deymiz. Raxmet, ázizlerimiz. Álbette, aytqan tileklerdiń bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Jaslarımızǵa biz de óz ornında Alakóz saray toyxanası administraciyası atınan, xızmette júrgen bárshe qız-jigitlerimizdiń atınan búgingi toyımızda xızmette bolǵan respublikamızǵa belgili professional studiyalardıń biri Everest Cinema studiyasınıń operator jigitleri atınan, qala berdi, ózimniń atımnan sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolǵaysızlar. Ázizlerimiz, jaslarımız ózleriniń tileklerin bildirdi. Endi bir zaman oyın-zawıqlarǵa bárshe miymanlarımızdı ortamızda oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Toylar bárshemizge oń. marhamat, ázizler. Toyxanamızda qosıqlarımızdı Bayram qudanıń bárshe jora-joldasları Marat aǵamızdıń atınan inam etemiz, marhamat. Bayram qudanıń bárshe joralarınıń atınan Marat aǵamızdıń atınan ujamız bir. bileziklerdi qosamız. Tayır aǵamızdıń bárshe qońsılarınıń atınan Aman aǵamız benen Roza apamızdıń húrmetine. Tayır aǵamızdıń qońsısı Aman aǵamız benen Roza apamızdıń shańaraǵı húrmetine. Háy, shabısın, háy! Toyxanamızdıń bárshe toy miymanlarınıń atınan qosıqlarımızdı dawam etemiz. Jeńistiń bárshe jora-joldasları 94-lerdiń atınan Axmet jorasınıń atınan marhamat. Axmettiń húrmetine. Televizyonu açma, telefona da bakma. Ne acıklı, ne saçma, sanki kıyamet. Her şey satılık, kalpler de katılık. Aşklar yatılık, akışta millet. Cuppa, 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 cuppa da cuppa, cuppa. Bağıra çağıra bas, bas, sabaha kadar dans. Cuppa, cuppa, cuppa. Dawam etemiz. Zoya apamızdıń atınan marhamat. Marhamat. bárshe toy miymanlarımızdıń húrmetine qosıqlar dawam etedi. Marhamat. Toylar múbárek bolsın, qáne. Bárshe 94-ten ushamız, qońsı apalarımızdı ushamız, qáne. Dawıttıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan, Miyirbektiń atınan marhamat sazlarımızdı dawam etemiz. Sorawları boyınsha зарубежный qosıqlarımızdan marhamat, bárshe Dawıttıń joralarınıń atınan, Miyirbektiń atınan. Kókramızda jáne de Jeńistiń Qazaqstandaǵı joralarınıń atınan Erlan, jáne de Alisherdiń atınan Esen hám de Ilhamlardıń húrmetine kókramızda jáne de ájayıp qosıqlarımızǵa ótip beremiz. Marhamat. Erlan, Alisher, Esen hám de Ilhamnıń atınan qosıqlarımızdı dawam etemiz. Jeńistiń Qazaqstannan jırları Erlan, Alisher, Esen hám Temirxanlardıń atınan. Toplamızda jáne de Jeńistiń jorası Hákimbektiń atınan toplamızda alǵıslar dawam etedi. Hákimbek jorasınıń atınan. Jorası Hákimbektiń húrmetine inam etemiz, marhamat. Jáne de bárshe jora-joldaslardıń atınan qosıqlarımızdı dawam etemiz. Jaslar qosıqlarımızǵa marhamat. Bring Саундчек, test, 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 test. Надо. Тікелей эфирімді тек текелер көреді, тебірен теңге әкеледі. Дегенмен өскен жерімде келейін, қойып қойдым көлденең сөзімді қайталап бүкіл ел. Менде бәрі жақсы, қалыпты он бас, бүгін кешке не істеймін деп ауыртпаймын бас. Бізде жеті халық, хули жаспын. Programmamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıǵımız boladı. Bárshe jora-joldaslardıń atınan, bárshe joralardıń húrmetine marhamat, zalǵa bárshe qosıqlarımızǵa marhamat, bárshe joralardıń húrmetine qosıqlarımızdı inam etemiz. Marhamat. Juwmaqlaymız. Endi kelinlerimiz ájayıp sazlarımız benen toyxanamızdan shıǵarıp salsaq. Endigi toylarımızda kóriskenshe saw-salamat bolıń. Kelinlerimiz ájayıp saz-sáwbetlerimiz benen toyxanamızdan shıǵarıp salamız. Marhamat.